Hebribii awolo, yitso 4, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 13. Hejɔɔmɔ yɛ ha heyelɔi. No hewɔ lɛ, ni ashi ehejɔɔmɔ lɛ mli botemɔ he shiwoo aha wɔ nɛɛ, nyɛhaa wɔkwɛa jogbaŋŋ, koni ekaba akɛ eŋmɛɛ nyɛteŋ mɔ ko. Ejaakɛ wɔ hu ajaje sanekpakpa lɛ atsɔɔ wɔ, tamɔ bɔ ni ajaje atsɔɔ amɛ lɛ nɔŋŋ. Shi kɛlɛ, wiemɔ ni amɛnu lɛ he eyabaaa sɛɛnamɔ ko haaa amɛ, ejaakɛ mɛi ni nu lɛ kɛ hemɔkɛyeli mɔɔɔ mli. Ejaakɛ wɔ mɛi ni wɔhe wɔye lɛ, wɔmiibote nakai hejɔɔmɔ lɛ mli, tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ: No ha mikã kitã yɛ mimlifu lɛ mli akɛ, kɛ amɛbote mihejɔɔmɔ lɛ mli fii. Tsɛ agbe nitsumɔi lɛ anaa kɛjɛ jeŋ shishijee. Ejaakɛ bɔ ni ewie yɛ he ko yɛ gbi ni ji 7 lɛ he nɛ: Ni Nyɔŋmɔ jɔɔ ehe yɛ gbi ni ji 7 lɛ nɔ kɛjɛ enitsumɔi lɛ fɛɛ mli. Ni biɛ nɛɛ esaa ekɛɛ, kɛ amɛbote mihejɔɔmɔ lɛ mli fii. No hewɔ lɛ, akɛni ekã shi faŋŋ akɛ mɛi komɛi baabote mli, ni mɛi ni ajaje sanekpakpa lɛ atsɔɔ amɛ tsutsu lɛ boteee mli yɛ he ni amɛheee amɛyeee hewɔ lɛ, esaa eto gbi ko ekoŋŋ ni etsɛ lɛ Ŋmɛnɛ, yɛ nɔ ni etsɔ David nɔ ewie be babaoo nɛɛ sɛɛ lɛ mli, ni atsi ta momo lɛ akɛ: Ŋmɛnɛ kɛji nyɛnu egbee lɛ, nyɛkawajea nyɛtsui. Ejaakɛ eji Yoshua na ha amɛ hejɔɔmɔ kulɛ, fee sɛɛ lɛ Nyɔŋmɔ ewieŋ yɛ gbi kroko he dɔŋŋ. No hewɔ lɛ, hejɔɔmɔ gbiyeli ko kã shi kɛha Nyɔŋmɔ maŋ lɛ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ebote ehejɔɔmɔ lɛ mli lɛ, lɛ diɛŋtsɛ hu ejɔɔ ehe kɛjɛ enitsumɔi lɛ amli, tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ jɔɔ ehe kɛjɛ lɛ diɛŋtsɛ enɔ lɛ mli lɛ. No hewɔ lɛ, nyɛhaa wɔbɔa mɔdɛŋ koni wɔbote nakai hejɔɔmɔ lɛ mli, ni mɔ ko akagbe toigbele ni he okadi nɛ lɛ nɔŋŋ mli. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ hiɛ kã, ni eyɛ hewalɛ, ni enaa ba fe klante kɛ enaa nta, ni egbuɔ kɛboteɔ mli aahu kɛyashɛɔ susuma kɛ mumɔ lɛ, kɛ talɔi kɛ wuiaŋfɔi lɛ akpeehei lɛ, ni eji tsuiiaŋ susumɔi kɛ jwɛŋmɔi lɛ akojolɔ. Ni ateee bɔɔ nɔ ko yɛ ehiɛ, shi nibii fɛɛ yɛ faŋŋ, ni agbele nɔ yɛ lɛ mɔ ni wɔkɛyɔɔ sane lɛ hiɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 14 kɛyashi naagbee. Wɔyɛ osɔfonukpa mɔbɔnalɔ. Agbɛnɛ, akɛni wɔyɔɔ osɔfonukpa kpeteŋkpele ni efoŋ kɛtsɔ ŋwɛiaŋ, ni ji Yesu Nyɔŋmɔ Bi lɛ nɛɛ, nyɛhaa wɔmɔa jajemɔ lɛ mli ni awa. Ejaakɛ wɔsɔfonukpa ni wɔyɔɔ lɛ, ejeee mɔ ni nyɛɛɛ anu wɔgbedemɔi lɛ ahe aha wɔ. Shi eji mɔ ko ni aka lɛ yɛ nibii fɛɛ agbɛfaŋ tamɔ wɔ, ni kɛlɛ esha ko esha ko bɛ ehe. Hewɔ lɛ nyɛhaa wɔkɛ ekãa atsi abɛŋkɛa dromɔ sɛi lɛ, koni wɔnine ashɛ mɔbɔnalɛ nɔ, ni wɔna dromɔ ni aaaye abua wɔ yɛ be ni sa mli. Hallelujah. Hebribii awolo, yitso 5, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 10. Ejaakɛ osɔfonukpa fɛɛ osɔfonukpa ni ahala lɛ kɛjɛ gbɔmɛi ateŋ lɛ, awo lɛ osɔfo ni edamɔ gbɔmɛi anajiaŋ yɛ Nyɔŋmɔ nii agbɛfaŋ, koni ekɛ nikeenii kɛ afɔlei abaha yɛ eshai ahewɔ. Akɛ mɔ ko ni nyɛɔ ehiɛɔ mɛi ni leee nii kɛ mɛi ni edu gbɛ lɛ blɛoo. Akɛni lɛ diɛŋtsɛ hu lɛ gbedemɔ ebɔle lɛ kɛkpe lɛ. Enɛ hewɔ lɛ ehe ehia akɛ eshã eshai ahe afɔle ehã ehe, tamɔ bɔ ni efeɔ ehãa maŋ lɛ. Ni mɔ ko eŋɔɔɔ nyam nɛɛ ehãaa lɛ diɛŋtsɛ ehe, akɛ ja Nyɔŋmɔ etsɛ lɛ, tamɔ etsɛ Aaron hu lɛ. Nakai nɔŋŋ Kristo hu, jeee lɛ ewo lɛ diɛŋtsɛ ehe osɔfonukpa kɛha hiɛnyam, shi moŋ mɔ ni kɛɛ lɛ akɛ, Mibi ji bo, mi, mifɔ bo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ lɛ. Tamɔ bɔ ni ekɛɛ yɛ he kroko hu akɛ, Osɔfo ji bo kɛmiiya naanɔ, yɛ Melkizedek gbɛjianɔtoo lɛ naa lɛ. Kristo lɛ, be ni eyɔɔ shikpɔŋ nɛɛ nɔ lɛ, ekɛ bolɔmɔ ni naa wa kɛ yaafonui ŋɔ sɔlemɔi kɛ faikpamɔi eha mɔ ni baanyɛ eyiwala ahere kɛjɛ gbele mli lɛ tamɔ afɔle. Ni eNyɔŋmɔ gbeyeishemɔ hewɔ lɛ, abo lɛ toi. Ni tsɛbelɛ Nyɔŋmɔ bi ji lɛ moŋ nɛ, shi kɛlɛ ekase toiboo kɛjɛ amanehului ni ena lɛ amli. Ni beni ehi kɛwula shi lɛ, etsɔ mɔ ni naa nɔ yiwalaheremɔ jwɛi mli eha mɛi fɛɛ ni boɔ lɛ toi lɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ wo lɛ osɔfonukpa yɛ Melkizedek gbɛjianɔtoo lɛ naa. Kɛjɛ kuku ni ji 11 kɛyashi naagbee. Kristofoi akahi shi tamɔ gbekɛbii yɛ mumɔŋ gbɛfaŋ. Wɔyɛ wiemɔi pii ni wɔɔwie yɛ enɛ he ni shishitsɔɔmɔ wa, ni nyɛyɛ shɔɔ kɛ nii ashishinumɔ. Ejaakɛ nyɛ ni kulɛ be nɛɛ lɛ esa akɛ nyɛtsɔmɔ tsɔɔlɔi moŋ lɛ, ehe ehia akɛ atsɔɔ nyɛ Nyɔŋmɔ wiemɔi lɛ amli shishijee nibii lɛ ekoŋŋ. Ni nyɛtsɔmɔ mɛi ni fufɔ he ehia amɛ, shi jeee niyenii ni tsii. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ fufɔ lɛ, eleee jalɛ he nitsɔɔmɔ lɛ he nɔ ko, ejaakɛ fufɔo ji lɛ. Shi mɛi ni edara lɛ anɔ ji niyenii ni tsii, mɛi ni fɔ ni amɛfɔɔ feemɔ lɛ eha amɛhenumɔ nii lɛ ele ekpakpa kɛ efɔŋ teŋ srɔto. Hallelujah. Hebribii awolo, yitso 6, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 12. No hewɔ lɛ, nyɛhaa wɔshia Kristo he nitsɔɔmɔ lɛ shishijee nibii lɛ, ni wɔfo mli kɛya tsɔɔmɔi ni sa onukpai ahe, ni wɔkaka he wɔto nitsumɔi ni egboi ahe tsuitsakemɔ kɛ Nyɔŋmɔ nɔ hemɔkɛyeli kɛ baptisimɔi ahe nitsɔɔmɔ kɛ niji kɛ nɔshwiemɔ kɛ gbohiiashitee kɛ naanɔ kojomɔ he saji lɛ ashishi ekoŋŋ. Ni wɔɔfee enɛ aahu kɛ Nyɔŋmɔ aaaŋmɛ gbɛ lɛ. Ejaakɛ mɛi ni la etso amɛnɔ pɛŋ, ni amɛsa amɛnaa ŋwɛi nɔkeenɔ lɛ, ni amɛna Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ eko, ni amɛsa Nyɔŋmɔ wiemɔ kpakpa lɛ kɛ jeŋ ni baaba lɛ mli hewalɛi lɛ anaa, ni no sɛɛ ni amɛgbee shi lɛ, anyɛŋ amɛ atsake afee ehee ekoŋŋ aha tsuitsakemɔ, akɛni amɛmiisɛŋ Nyɔŋmɔ Bi lɛ ekoŋŋ amɛmiiha amɛhe, ni amɛmiibɔ lɛ ahora amɛmiitsɔɔ lɛ. Shikpɔŋ ni miɔ nu ni nɛɔ shwieɔ enɔ kpitiokpitio ni ebaa nii ni hi ha mɛi ni huɔ nɔ lɛ, enaa Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ lɛ eko. Shi kɛ ŋmei kɛ aŋlɛŋlɛ ekuɔ lɛ, ehe bɛ sɛɛnamɔ, ni ebɛŋkɛ Nyɔŋmɔ loomɔ, ni enaagbee ji shãa. Shi wɔsuɔmɔmɛi, wɔmiikɛɛ nɛkɛ moŋ, shi kɛlɛ wɔhiɛ ka nyɛnɔ akɛ nyɛsane hi fe nakai, ni yiwalaheremɔ aaanyiɛ sɛɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ jeee mɔ ni yeɔ sane ni ejaaa, ni ehiɛ aaakpa nyɛnitsumɔ lɛ nɔ kɛ suɔmɔ ni nyɛjie kpo yɛ egbɛi lɛ hewɔ, ni nyɛkɛsɔmɔ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ, ni nyɛsaa nyɛsɔmɔɔ amɛ lolo lɛ. Shi wɔmiitao akɛ nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ ajie nɛkɛ mɔdɛŋbɔɔ nɛɛ nɔŋŋ kpo, koni nyɛna hiɛnɔkamɔ lɛ nɔmimaa kɛyashi naagbee, koni nyɛkafee kpɔkee, shi moŋ nyɛkɔ mɛi ni tsɔɔ hemɔkɛyeli kɛ tsuishitoo nɔ naa shiwoi lɛ anane. Kɛjɛ kuku ni ji 13 kɛyashi naagbee. Nyɔŋmɔ shiwoo ni ma shi shiŋŋ. Ejaakɛ be ni Nyɔŋmɔ wo Abraham shi lɛ, akɛni ebɛ mɔ ko ni fe lɛ diɛŋtsɛ ni eeeka lɛ kita hewɔ lɛ, eka lɛ diɛŋtsɛ ehe kita ekɛɛ: Lɛɛlɛŋ, jɔɔmɔ majɔɔ bo, ni fa hu maha oshwiei afa. Ni akɛni Abraham to etsui shi hewɔ lɛ, enine shɛ shiwoo lɛ nɔ. Ejaakɛ gbɔmɛi yɔɔ nɛɛ, mɔ ni fe amɛ lɛ, lɛ kita amɛkaa, ni amɛŋwanejee fɛɛ naagbee ji kitakamɔ ni akɛmaa sane nɔ aduatsɔ lɛ. No hewɔ hu ni be ni Nyɔŋmɔ tao akɛ etsɔɔ shiwoo lɛ yelɔi lɛ akɛ eyiŋtoo lɛ tsakeee kwraa lɛ, ekɛ kita damɔ mli, koni wɔtsɔ saji enyɔ ni tsakeee, ni Nyɔŋmɔ nyɛŋ emale yɛ mli lɛ anɔ wɔna miishɛjemɔ ni wa, ni wɔ mɛi ni wɔyaba abo lɛ wɔkɛmɔ hiɛnɔkamɔ ni ka wɔhiɛ lɛ mli. Nɔ ni wɔhiɛ tamɔ wɔsusuma sɛkɛ ni tseee, ni efi shi shiŋŋ, ni ebote mli kɛtee muhɔɔ lɛ sɛɛ tɔɔ. He ni hiɛnyiɛlɔ lɛ, ni ji Yesu, mɔ ni tsɔ naanɔ osɔfonukpa yɛ Melkizedek gbɛjianɔtoo lɛ naa lɛ bote ha wɔ lɛ. Hallelujah!